Hepinize merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önümde bir masa var. Acaba niye bu? Size slime tabii ki ne yapmayacağım. Ve slime malzemelerini göstereceğim sizlere. Böyle. Öncelikle Muhammed, bu ne? Tıraş köpüğü. Bir adet tıraş köpüğü. Oyma için falan da lazım. Bir tane Sim. sarı pul. Pul mu? Şimdi bu slime'la da hiç pul. alakam olmadığı için Pul. bilmiyorum. Ya he. Bu da sim. Mavi sim aldım. Bir tane pardon. Brox tuzu Bir mu? tane Öyle bir şey de. boraks tuzu. Evet. Bunlardan tutkal da alacaksınız. Jel olarak Tutkal alacaksınız. Ama biz şimdi göstermek istemedik. İşte. bulamadık. Aynen tam bulamadık ama bugün bir yere gidip bulacağız. Evet. Öyle bir şey yapma. Öyle bir şey yapma. Tüh. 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 Arkadaşlara tanıtacağım mı yoksa onu oynamaya devam edeceğim? Onu bana değerse. Hayır. Tamam. Hayır Muhammed. Hayır. Sonunda onu yakalayacağım. Bekleyin. Evet, biz geldik. Çocuğu bu haline soktum benim. Halime bak. Nasıl aleti? Evet arkadaşlar, videomuzun sonuna geldik. Allah'a emanet olun. Bay bay.